Ha? Balay? Oh, tol. Tadi dah muda ano. Itu jogging. Jogging. Kau naman. Tah. Dali. Kau naman. Kapoy. Halo. Ariku, kapoy ka na? Ha? Hop, slowly. Dali di. Sige. Ari jogging dali. Ano na? Dali. May salakyan. Pegad. Dali ta pegad. Dali, nan. Basa. Slowly. Yay! Papoy ba? Balas ka na, Daddy? Ha? Papoy? Ha? Ano na, boss? Tubig? Ada stretching ta, Daddy, stretching. Kabe mo na, Daddy mo na. Kabe. Exercise ta, stretching. Boss, ano na, boss? Hindi ta. Alalalam, may dog na. May dog, dali. Sure, ano? Ta. Balik ta. Ya. Jogging. Ikaw naman. Dali. Dali. Ha? Balik ta kay mama mo kuno spaghetti yo. Ta. Ano? Dito tama ka to? Ha? Ano? Motor? Wala na pundong motor ya. Dito tama ka to? Lagon ta? Ta. Sige na, dali. Jogging busing Ano? Wala na yan, wala galak ka motor yan. Ikaw naman. Jogging. Pundo kayo ng anong sakyan. Pundo. Ta. Dali. Chicken. Ito chicken. Okay, may isa laki, no? Ta. Jogging. Come on. Yeah. Slowly. Silagon. Oo. Ha? Dito ta. Lagon? Lagon ta. Slowly. Ta. Jogging. Dali, jogging.